thler tu le ngai thatu te chibai le vek ule pastor le thawhpuite ku thlak an ni NDTV in report apek changin September ninga sang ni somni pakhat khan Raipur Purani Basti police station a pastor le athural puite chu mipui pungkhom ten na takin kutan thlak ti in apuang police lam report lu dan chuan heng pastor le thawhpuite hian ti luina mangin Hindu sakhwa betu chen khatte chu Christian sakhwa a in le turin an nor luani an ti a hemia wang hian pastor le thawhpuite chu Purani Basti police station a thu zo fia tura kau an nita ani police station an thlen meu chuan pastor lamchang tele Hindu lamchang mi puite chu na sataka in hial zui ngalin buaina achuak zuita a pastor le alamchang te chu mi puikal khom te chuan police te mu lai ngein kut an thlak te sup sup mai ni heng kutwar ta pastor ming chu pastor Harish Shahu ani a akaushan ming ero puanlan alani lau thungani additional SP Tarakeshwar Patel soidan chuan tunma chang to in sakhwa le sakhwa inkara buaini hi henglai muna hian ala thlengai lova he police station a po hian tunami hi sakhwa ne na inzoma thu buai thelu masak berani ati hemi buaina hi kan ngai poimo in chui chan nei kan tumani ati bokani he buaina ne na inzom hian police te chuan mi pasari lai mai an man to thu an soya buaina chwa dan chungchang le thu buai thelu chungchang te hi adik nge yem ti atira changin an chui to thu additional SP chuan asoi bokani Myanmar mipui support nationally unity government NUG te chu ani telin an thang chakta hle maya min ang laina sarkar sipai junta te lu anti hai to hle ani an acting president chu Dua Lashila ania September nik sari thole ni khan Myanmar sipai how tu min ang line kai shwai te nena indau apuang ta rup mai ani kha athu soichen khata chuan he in beina hian khuvel ram sang sang te chuan mipui sarkar chu an thoklat arin thu asoya tin Myanmar mipui te po in nungral taka oma sipai ro rel na pai thlak na konga changho tlat turin asom hal bokani he athu soi awang hian Myanmar mipui te chu anlom hle a thingtlang lam le khupui chunga sipai sarkar omte daudalna anasat pha arin omle ani asoi zelna chuan he indona hi indona poimo em ani a Myanmar mipui te zalen nadar khom ritu ani ngei don ani ati a tin hemi zalen na swal na konga kan malak na te hi United Nation Asian rampung sang sang te pon min thlop tlat don ati bokani heti lai mek hian Myanmar chen omram Thailand sarkar chuan thu chu asiamin aram chunga Myanmar mipui sarkar thlop zonga khosa abikin national unity government ta na thok tu apiang te chu manzel turin asipai te chu ashil thungani NUG acting president chuan Myanmar ram chunga nam sipai sang sang te chu tangwal vek turin asom le a thingtlang le khopui chunga om junta Myanmar sipai te ama aina sa zo ka beizui turin angen bokani tun thlenga nam sipai te malak na chu fakin abikin people defense force PDF te chu Myanmar sipai te beina konga an tholok le ani ti in afak le a nasa zo ka chanla zel turin angen bokani asoi zel na chuan ram le nam zalen na tan in dawna hmuna nun hlu tak chan to te shiat reng an mi tur thu asoya an ming adai ngai to lawang ati bokani